الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Atmaten tisetmatin, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa ṣṣiyam-nwen, ad d-yaṛebbi ncallah d win yellan meqbul. Ass-agi, bi'idni Llahi taɛala, ad xedmen dders lmesǧidi ɣef wayen yeɛnan abeɛda ṭṭib neɣ ṭṭbib di Lqur'an d ṣṣiyam. Yerza-d ar ɣur-neɣ Duktur Ṣaduq, i yellan d yiwen n ṭṭbib yettwassnen aṭas, ama di temnaḍt Iɛeẓẓugen, tura ṭṭbib n Iɛekkuren, deg l'hôpital Iɛeẓẓugen, d bnadem yettwassnen, iqeddec di leǧwameɛ, lǧameɛ Iɛeẓẓugen. Ad s-nini merḥba yes-k a ṭṭbib, barakallahu fik imi teqbleḍ tinubga-nneɣ. Ncallah d awal ara yaɣen, ad nesqerdec akemmel lɛica. Awal ncallah akked ṭṭbib, barakallahu fikum. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ṛebbi tebbet leɛqel-iw ar ddin ad iwafeq. Ǧɛel awal-iw d lfeṭṭa, anda ddiɣ ad isewweq. Tawwurt ma yelli-tt uḥnin, ur yezmir ḥedd ad tt-iɣleq. Sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen a lmumnin. Ihi, deg Ṛebbi tamezwarut, Remḍan amerbuḥ, ṣaḥa fṭurkum, ncallah d Remḍan i ɣ-d-iwwin lehna, i ɣ-d-iwwin sser, i ɣ-d-iwwin tagmat akk, i tmura akk n yinselmen. I d-dders-nneɣ a lmumnin ass-agi, wala budd ayen yeɛnan d acu d-yenna Lqur'an Lkarim di Remḍan, acu d-yenna la médecine, ṭṭebb di Remḍan. Wala budd a lmumnin, asmi i d-yenzel Ṛebbi lɛalamin Lqur'an Lkarim, iferḍ-d fariḍat Remḍan, yenna-d Ṛebbi deg wawal-is, وبعد بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilweɛd lmumnin, yenna-yas a lmumnin, ketbeɣ-n ar ɣur-wen fell-awen Remḍan, ad tuẓumem akken i uẓamen igad i yellan qbel-nwen, ur ttaggadet ara ula wacu ara ken-yaɣen. Ɣas kkset xaṭer ugaden lmumnin, acu-tt lfariḍa-agi tajdiṭ, ad teqqimeḍ di laẓ, Ṛebbi lɛalamin ur ttaggadet ara. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Akken ad tesfuktim tteqwa deg wulawen-nwen. Bac ad sen-ikkes Ṛebbi lɛalamin lxuf akteṛ, yenna-yasen أياما معدودات, kra n wussan kan. Ur ttaggadet ara, mačči aseggas kamel, neɣ cehrayen, neɣ tlata, neɣ rebɛa, kra n wussan kan. Ikemmel Ṛebbi lɛalamin, ikkes lxuf ɣef lmumnin, yenna-yas: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Yenna-yas a win yellan d amuḍin, yernu d amsafer, ur ttaggadet ara, eččet Remḍan. Ma teččam 4 ayyam, ad terrem 4 ayyam. Ma teččam 5 ayyam, ad terrem 5 ayyam. Ayen teččam ad terrem. Ikemmel Ṛebbi lɛalamin, ad sen-ikkes lxuf akteṛ, yenna-yas: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. A win ur nezmir ara ad yuẓum, neɣ yettuẓum yeɛni s lǧihada, avec des difficultés, yenna-yas ur ttuẓumet ara, fket lfidya. Fket, kul ass ad d-awim yiwen meskin ad t-teččem. Taɛala lmumnin, yefka-d, iferḍ-d lfariḍa, yessetbeɛ-as-id rruxsa. Ulama lmumnin, ddin-nneɣ دليل على أن الدين الإسلام يسر. Ur yelli ara, c'est pas une torture, Rebbi lɛalamin, ẓẓal, uẓum s ddreɛ, لا. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Dagi lmumnin, فمن كان منكم مريضا أو على سفر, s ḥikma. فمن كان منكم مريضا, wagi d lmaraḍ. I d acu d-yewwi lmaraḍ? Ad teččeḍ bac ad teḥluḍ. Yekcem di ddwa, yekcem di traitement. أو على سفر. Safar mačči d ṭṭɛam. Safar شيء عادي. Nekk ad safreɣ, kečč ad tsafreḍ, wagi ad isafer, ad isafer win yuḍnen, ad isafer win ur nuḍin ara, win iǧehden. Wagi lmumnin من باب الوقاية. Idan dagi sin yeḥricen n laya-agi. Yiwet, فمن كان منكم مريضا, wagi من باب العلاج. أو على سفر من باب الوقاية. Idan deg wacu ara, yeɛni, ad yuqem bnadem, mi ara yexdem lfetwa, ad yexdem باب العلاج وباب الوقاية. Kini ka ṭabib, ad tebɛeɣ laya-agi Lqur'an Lkarim, i yi-d-ifkan, i yi-d-illin tawwurt, ad dawiɣ, wa ad ḥadreɣ amuḍin-nni من باب الوقاية, ur tt-nṭerray ara. D wagi i d laṣel a lmumnin. Rebbi lɛalamin yefka-d lfariḍa, walakin i win ur nezmir ara, لا حرج. Ddin-nneɣ a lmumnin d lyusr, mačči d lɛusr. Idan, laya tamezwarut, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر, iruḥ ɣer les maladies aiguës. Meɛna-s, aṭṭan, ad taḍneḍ, ad teḥluḍ. Tuḍneḍ la grippe. Tekkreḍ azekka-nni tuḍneḍ la diarrhée, ḥacakum. Mi 4 yyam, 4 yyam, 5 yyam ad teḥlu. Teččiḍ 4 yyam-nni ad terreḍ. Wagi iruḥ les maladies aiguës. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين, wagi iruḥ les maladies chroniques, comme le diabète, comme l'hypertension. I nekkni tura i zzman-agi a lmumnin, xeṣrent les maladies chroniques. Mačči d kra. Mumkin ɛla ḥsab lmakla i ntett ara bio, neɣ illa le stress, la diɣ a lmumnin, Sidi Rebbi ara ɣ-d-iqqim, ad nuɣal ɣer ubrid Rebbi. Sidi Rebbi kan ara ɣ-iqqim a lmumnin. Qwan tura, acu yeqwan, acu tettwalim a lmumnin? Qwant les, d'ailleurs, anwa i yeklasin i tmurt-nneɣ neɣ akk i ddunit kamel? Les causes des maladies, du décès i tmurt-nneɣ, mbeɛd les accidents de circulation, c'est les maladies cardiovasculaires. Tura ad teqqimeḍ ad tesleḍ yiwen akini ɣer yeɣli, ixdem arrêt cardiaque. Yeqqim kan yeɣli, yernu meẓẓi. الموت الفجأة, wagi ذكره الرسول عليه الصلاة والسلام من علامات قيام الساعة. Idan ketren waṭṭan tura a lmumnin, ketrent les maladies chroniques. Ad neṭṭef le diabète, aṭṭan n sskeṛ. Xaṭer wagi yellan yeqwa. I tmurt-nneɣ llan qrib 6 imelyan i yigad yesɛan sskeṛ. I ddunit azal n 575 melyun i yellan sɛan aṭṭan n sskeṛ. Ihi d aṭṭan yellan yeqwa mliḥ i tmurt-nneɣ. Wala bud, ddin-nneɣ yenna-d, yefka-yaɣ-id lḥulul, la maladie am tagi neɣ aṭas i yettemcabin ar tigi, d aṭṭan i yellan chronique, yeɛni ɣezzif, u yettak-d lemḍerra, wala bud ad s-id-naf lḥulul, akken i d-yenna Rebbi. Aya Lqur'an Lkarim. Ma neṭṭef-d a lmumnin, le diabète, yiwet tamezwarut, c'est une maladie chronique, d aṭṭan i yellan ɣezzif, ur iḥellu ara. Ma ur s-tefkiḍ ara ddwa, ur iḥellu ara. Tagi d tamezwarut. Tis snat a lmumnin, Ṛebbi lɛalamin ixleq linsan, mkul chaque organe yefka-yas lwaḍifa-ines بالتدقيق. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فقدرك في أي صورة ما شاء ركبك. Ixleq Ṛebbi lɛalamin un organe, le pancréas, s teqbaylit waqila aḍiḥan, ma yella ur skaddbeɣ ara, le pancréas yesɛa, yettak-d sin iɛeqqaren, yettak-d l'insuline, bac akken ma yuli sskeṛ yettaǧǧa bnadem, l'insuline-agi ad t-yesreɣ. Yettak-d yiwen uɛeqqar neqqar-as le glucagon, ma iṣubb sskeṛ deg idammen, ad t-id-yessali. Lmeɛna, le cerveau, mi ara iwali ixuṣṣ sskeṛ deg idammen, ad yefk un ordre i le pancréas, ad s-yini ɣiwel ssufeɣ l'insuline, bac akken ad tṣubbeḍ sskeṛ. Ma yuli sskeṛ deg idammen, le pancréas ad iḍegger l'insuline, ad iṣubb sskeṛ. Ma yella iṣubb sskeṛ, le système nerveux ad yefk l'ordre i le pancréas, ini tura ḥbes l'insuline-nni, ɣiwel ssufeɣ le pancréas bac ad yali sskeṛ, ad yili un équilibre. Anwa izemren ad ixdem akka? Ala Ṛebbi lɛalamin. معجزة خلق الإنسان. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. Lmuɛjiza a lmumnin. Ihi ma yella le pancréas-agi-nni ixeddem ara mliḥ, s ur d-yettak ara l'insuline i yesserɣayen sskeṛ, neɣ yettak-d l'insuline meɛna cwiya kan ur telha ara, ad yettali sskeṛ. Wagi d, yeɛni, i d ssabab n sskeṛ. Ar uɛeqqar-agi i yellan yid-neɣ nekkni, ma ur t-nḥuder ara akken ara teḍru. Wala budda a lmumnin, ihi, aṭṭan n sskeṛ-agi, llan leṣnaf, ṣṣenf amezwaru, win i yettdawin kan s l'insuline, meɛna le pancréas ur d-yettak ara akk l'insuline. Ddwa-ines d tisegnatin, l'insuline. Yella sskeṛ nniḍen anda yettdawi s tɛeqqayin. Meɛna le pancréas-agi yettak-d l'insuline. Meɛna yettak-d l'insuline-agi, aɛeqqar-agi i yettṣubbun sskeṛ yettaǧǧan bnadem. Meɛna ur ixeddem ara mliḥ l'insuline-nni, neɣ drus. Dagi a lmumnin, l'insuline, sskeṛ i yettdawin s l'insuline, ur ilaq ara ad yuẓum. Ijmaɛ lɛulama, nnejmaɛ n Ǧedda, gar aṭibba u lfuqaha, xedmen fatwa. Nek win yettdawin s l'insuline, yeṣɛeb fell-as ad yuẓum. Ilaq ad t-yečč. Acuɣer? Mbeɛd ad nelḥu ar zdat. Wala budda a lmumnin, amek i ɛerrfen sskeṛ, l'OMS, l'Organisation Mondiale de la Santé, nnan-ak ma yuli sskeṛ deg idammen akter gram u 26, winna yesɛa sskeṛ. Wala budda a lmumnin, lɛebd ad iḥader iman-is. Imir ad nettwali nekkni i tegnit am tagi, yella diabète, sskeṛ, ur yettfiq ara umdan. Netta yesɛa sskeṛ daxel-is, meɛna ur d-iḍehher ara, xaṭer yella, yeɛni, ṭṭaqa yettḍehharen, ad yettess aman aṭas, ad iggar aman n tasa, ḥacakum, aṭas, ad yettenqas i lmizan, wigi akk, tikwal ulac. C'est pour ça, lmumnin, ilaq lɛebd, de temps en temps, ilaq ad ixdem des consultations, ad yettewzan sskeṛ. Wala budda a lmumnin, imejjayen xedmen dirasa, une étude, qqaren-as étude APIDAR. Tebɛen igad yesɛan sskeṛ, tebɛen-ten uqbel Remḍan, tebɛen-ten lmudda n Remḍan. Ufan a lmumnin, parmi les complications du diabète, yeɛni tigniwin qessiḥen ara d-yasen i win yesɛan sskeṛ, tamezwarut, ad yettali sskeṛ. Talwit n sskeṛ ahat aṭṭan, ahat ddwa-ines drus-as. Ahat régime ur yexdim ara régime akken ilaq lḥal, yettali sskeṛ. Walakin acu d-ufan a lmumnin? Nnan-ak, mi ara yili win yesɛan sskeṛ, di lefḍar yettali-yas sskeṛ yiwen ubrid matalan i ssmana, neɣ mertayen i ssmana. Walakin mi ara yili di Remḍan, le risque-nni il est multiplié par 5. Meɛna ma yettali-yas yiwen ubrid i ssmana, lmudda n Remḍan ad s-yettili rebɛa iberdan, xemsa iberdan i ssmana. Maca ad nefhem belli Remḍan yettiqsiḥ ɣef waṭṭan n sskeṛ, yettiqsiḥ ɣef les maladies chroniques. Wala bud Ṛebbi yessen-aɣ amek i ɣ-ixleq, imi d-yenna: "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين." Yeẓra amek i ɣ-yebna, yeẓra d acu-yaɣ nekni. I Remḍan yettiqsiḥ ɣef kra les maladies, en particulier le diabète. Yernu a lmumnin, sskeṛ mi ara yali, xaṭer aṭas umi neqqar ilaq ad teččeḍ keččini a lbaraka, xaṭer sskeṛ-ik yettali. Ad k-yini ṭṭbib, maɛlic, yuli, ilaq ara ad ččeɣ. Ihi ad uẓumeɣ axir bac ad iṣubb sskeṛ. D danger, mačči din i yella a lmumnin. Mi ara k-yali sskeṛ, tamezwarut, d acu i d-yettaken, yeɛni, les complications, yeɛni teqseḥ ɣef iẓuran idammen irqaqen neɣ iẓuran idammen izuranen. Yettbuci akk iẓuran. D wagi i d risque n sskeṛ mi ara yali. Yernu diɣen tikkelt a lmumnin, mi ara yali sskeṛ, agram, kter n ugram u 80. Tigeẓẓal, umbeɛd ssufuɣent aman. À partir de 1 gramme 80, l'hyperglycémie 1 gramme 80, aman tteffɣen. Lɛebd yettawi kan, yettarra à les toilettes. Mi ara yili tessufuɣeḍ aman, matalan tesɛiḍ sskeṛ yewweḍ-ak ar 3 grammes. Tessufuɣeḍ aman, tettruḥeḍ à les toilettes, ḥacakum. Keččini ur tessekcameḍ ara ayen tesxeṣreḍ, tuẓameḍ. Ad tkecmeḍ deg yiwet teswiɛt, c'est la déshydratation. D takawt, ad tekkaw ṣṣura-inek. Neqsen-ak waman, xaṭer la tespirdiḍ aman, meɛna ur tettarraḍ ara ayen akken i tettruḥeḍ. Ad tkecmeḍ di lexsara, ad tkecmeḍ dans une situation de déshydratation. La situation de déshydratation, a lmumnin, d yiwet teswiɛt qessiḥen mliḥ. Acu i yettḥussu d tigeẓẓal. Ma tenɣiḍ tigeẓẓal-ik a lmumnin, tigeẓẓal, c'est un organe très noble. Tesɛa même pas 100 grammes, 150 grammes, ayen i txeddem, ẓram, l'hémodialyse, widak i ixeddmen, isenduqen n l'hémodialyse. Asenduq n l'hémodialyse, annect l'armoire-agi. Ur ixeddem ara ayen txeddem tgeẓẓelt-nni yesɛan 150 grammes. S lqudra n Sidi Rebbi lɛalamin. Yenna-d Rebbi lɛalamin a lmumnin, ḥerzet tigeẓẓal-nwen. Ur nenniɣ ara ad tuẓumem bac ad tenɣem tigeẓẓal-nwen. Sidi Rebbi yefka-d rruxsa. Préservez vos organes. Ma iruḥ di tgeẓẓelt, ur tezmireḍ ara ad tt-id-terreḍ. Tt-id-terreḍ s ufeqraj-nni yettawi ixeddmen akkenni, azembil-nni, ad truḥeḍ ɣer l'hôpital. Quelle épuration. Idan, ma tkecmeḍ i la déshydratation a lmumnin, ad tenɣeḍ tigeẓẓal-ik, ad tenɣeḍ les organes-inek, ur d-igri wara. Ya lmumnin, win ara yuẓumen Remḍan, ilaq ad yebnu s tegnatin am tigi. Nekk d aṭabib, ad k-d-iniɣ acu d-yenna Rebbi, ad k-d-iniɣ la médecine acu d-tenna, umbeɛd kečč tebɣiḍ ad tuẓumeḍ, uẓum, ad tetḥemmleḍ lmes'uliya, ad tetḥemmleḍ lmes'uliya. Donc, a lmumnin, lɛilm yessaweḍ anda yella, il est parallèle ar ddin-nneɣ, ulac ttanaquḍ. Ddin-nneɣ d lɛilm, d tamusni. Lmumnin, mi ara yili lɛebd yettali-yas sskeṛ, idum tura-nni yettali sskeṛ au-delà de 2 grammes, 3 grammes i Remḍan, ilaq ad yečč, ilaq ad yečč Remḍan. Mi ara yili matalan yekker-d ṣṣbeḥ yufa-d 3 grammes, ilaq ad iruḥ ad isew aman. Maca ad yekcem dans une situation de déshydratation et de coma hyperosmolaire. Mi ara yili tekkreḍ-d ṣṣbeḥ, tewzneḍ sskeṛ-inek, tebɣiḍ ad tuẓumeḍ, tesɛiḍ sskeṛ, tebɣiḍ ad tuẓumeḍ, txedmeḍ, tufiḍ sskeṛ-inek iṣubb-d à 0,60. Tagi c'est une hypoglycémie. Iṣubb-ak sskeṛ. Aṣubbu n sskeṛ, minimum 3 minutes pour le cerveau, tzemreḍ ad yemmet le cerveau-inek. Donc, ma tufiḍ tekkreḍ-d ṣṣbeḥ, tufiḍ sskeṛ-inek iṣubb, c'est pas la peine ad tkemmleḍ Remḍan. Ruḥ ad teččeḍ. Xaṭer 0,70 ṣṣbeḥ, ad taweḍ ar tmeddit, ad yaweḍ ar 0,20, 0,30, truḥ di le coma hypoglycémique. Ur tettuẓum ara dayen, Rebbi i k-itteccen, mačči d nekkni a lmumnin. Donc, les maladies chroniques seɛɛunt des complications. Daymi Rebbi lɛalamin a lmumnin, leḥmala i ɣ-iḥemmel. Imi ɣ-d-yefka ṛṛuxṣa. Inna-k: الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. Rebbi lɛalamin iḥemmel ad tṭebbqeḍ ṛṛuxṣa-ines akken i iḥemmel ad tṭebbqeḍ lawamir-ines. Kuli tura ad tafeḍ yiwen yesɛa 90 sna, yessemḥ ɛla kulli ḥal, meqqer ɣer leɛmer. Ad s-tiniḍ a baba, ilaq ad teččeḍ Remḍan, netta yesɛa sskeṛ, yesɛa le diabète, yesɛa la tension, yesɛa, ad k-yini ur tetteɣ ara. Ala, d Rebbi i k-yesseččen, ɛni d nekkni? Nekkni on transmet le message. D Rebbi i k-yesseččen. D Rebbi i k-yennan: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Ya lmumnin, kadalik llant tegnatin i d-yettasen, wigi yettuẓumen surtout i la période n Remḍan, c'est les thromboses, les thromboses, yeɛni ixeddem les caillots de sang. Kersen idammen. Ma kersen idammen, ur ẓriɣ anda ara iruḥ ad ibuci aẓar. Ma iruḥ ar wul, ad k-ixdem sekta qalbiya, un IDM, un infarctus du myocarde, un arrêt cardiaque. Ma iruḥ ar lmux, ad k-ixdem un AVC, un accident vasculaire cérébral, ad iparalizi. Ihi aṭas n tegnatin qessiḥen i d-yettasen dans les maladies chroniques. Imejjayen akk ara ttɛeggiḍen, ala qqaren a win yesɛan sskeṛ ur iqeɛɛed ara, yettali sskeṛ-ines, neɣ yettṣubbu sskeṛ-ines. Ur ilaq ara ad yuẓum. I wacu? Axaṭer yezmer ad d-yeɣli di teswiɛt anda ad inṭer umuḍin-nni, yernu ula yexdem. Wala budda lmumnin, الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Lmumnin, imejjayen nnejmaɛen di Ǧedda akked lfuqaha, wwḍen ar yiwen wawal, nnan-ak sskeṛ i yettdawin s l'insuline, wagi ur ilaq ara ad yuẓum, axaṭer yettak-d teqseḥ mliḥ, surtout yettṣubbu sskeṛ, u sskeṛ ma iṣubb, yezmer ad ineɣ, yeɛni lɛebd, ad yenṭer. Illa nnan diɣ sskeṛ ur nqeɛɛed ara, yettali, yettṣubbu, n'est pas stabilisé, dagi diɣ nnan-ak ur fell-as ara Remḍan. Nnan diɣ ma win meqqren i leɛmer iɛedda 60 sna, yesɛa deux maladies chroniques, soit yesɛa la tension, yesɛa le diabète, imeqqer i leɛmer, nnan-ak diɣ ma yella yeɛni yuɣ awal umejjay n ṭṭbib, ur yettuẓum ara ay axir-as, ad yawi, ad yetbeɛ rruxsa i s-d-yefka Rebbi lɛalamin, wagi d ṛṛeḥma n Sidi Rebbi lɛalamin. Kadalik a lmumnin, nnan diɣ tigi tameṭṭut yellan si lḥamila, xaṭer yella sskeṛ i yellan yettas-d i tmeṭṭut si lḥamila, neɣ tameṭṭut mi ara tili si lḥamila tesɛa sskeṛ, yeɛni ihi ccṛeɛ n Lislam, tameṭṭut a lmumnin yellan si lḥamila tezmer ad tečč Remḍan. Xaṭer llan sin lerwaḥ deg-s, yella ṛṛuḥ-ines, yella ṛṛuḥ n wegrud-nni. Donc sin lerwaḥ. Sin lerwaḥ, Sidi Rebbi lɛalamin yefka-yas ṛṛuxsa ad tečč. Bla akk ayennat. Ad tt-id-qarneḍ ar aya-nni i d-yenna Rebbi lɛalamin, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فمن كان منكم مريضا، wagi d aṭṭan. أو على سفر، ḥaǧa, yeɛni ɛadi, mačči d aṭṭan. Ula d la grossesse, c'est naturel, ɛadi. Ad tqarneḍ ar dagi, ar lmusafer. Donc, yezmer ad tečč Remḍan, ad kif kif. Ad tagadeḍ ama i lḥeml-is ad tesɛu uguren, ad tečč Remḍan. U ma yella diɣ tesɛa aṭṭan, ilaq ad tečč Remḍan. Ma yella c'est une grossesse désirée, yeɛni une grossesse i tebɣa, yeɛni s ccuq, teqqim 10 snin, 15 snin, ur terfid ara, armi truḥ ar ṭṭbib, armi s ddwa, armi i terfed s lḥamila, ad tečč Remḍan, xas teǧhed. Axaṭer yella ccek deg-s, ama tesɛu un problème, yernu yeɛni s ddreɛ akk i terfed, ad tečč Remḍan. Tameṭṭut yellan s lḥamila, matalan, tameṭṭut yellan tɛedda 30, 35, 30, 40 sna d asawen terfed. Imi meqqret i leɛmer, ad tečč Remḍan. U ma tesɛa la maladie akka am wagi, ad tečč Remḍan. Ma tesɛa l'anémie, tameṭṭut yellan s lḥamila, ad tečč Remḍan. Rebbi lɛalamin a lmumnin yefka-d ṛṛuxsa d lyusr, kuni kan tcuddu-tt. Yefka-d akk tiwwura. Walakin a lmumnin, ma yella yiwen i t-yeččan yernu yeǧhed, winna d lwexda. Ula teẓram amek ara terrem, yiwen wass 61 yum. Xdem tura leḥsab-ik i 30 yum, neɣ mkul ma yella tebɣiḍ ad teččeḍ, ad teččeḍ 61 lɛibad, akked yiwwasen-ik 61 medden. Multiplié par 30, acḥal ara tafeḍ leḥsab-ik? Ad teččeḍ akk la Chine, wissen ma tfakeḍ. Walakin ma win yuḍnen, yefka-d Rebbi ṛṛuxsa a lmumnin. Ihi a lmumnin, kra n nnaṣa'iḥ ara d-fkeɣ qbel ad fakeɣ. Tamezwarut, ddwawi i yeǧuzen di Remḍan ur yerriẓ ara Remḍan. Win yuḍnen yesɛa aṭṭan n wallen, ixeddem les gouttes i wallen, ur yerriẓ ara Remḍan. Ixdem ɣef yiman-is les gouttes. Kadalik imeẓẓuɣen. Walakin à condition ameẓẓuɣ-ik, ma yella rriḍa-nni n daxel ur tefli ara, le tympan. Ma yefla ad d-tkeččem ar daxel lemnaxer, ddwa-nni ad tesseblaɛeḍ, ala. Mais ma yella le tympan il est préservé, xdem ɣef yiman-ik ddwa i yimeẓẓuɣen-ik, ur yerẓ ara Remḍan. Tisegnatin, les injections musculaires, ama i taɣma, ama deg iẓuran, ama deg uglim, les intradermiques neɣ les sous-cutanés, ur yerruẓ ara Remḍan. Mais à condition, c'est lɛilaǧ, mačči ad d-tawiḍ un produit énergétique, ad tesɛuḍ lqewwa ad txedmeḍ. La, ṭṭbib i k-t-id-yefkan d ddwa, kagi tisegnatin, ad tewweḍ tisegnatin, winna d ddwa ad txedmeḍ, ur yerriẓ ara Remḍan. Kadalik, ddwa n uglim. Tesɛiḍ ddwa n uglim, ḍru ɣef yiman-ik, Remḍan ur yerriẓ ara. Kadalik, win ara ixedmen, llant kra n ddwawi, xeddment ddaw yiles, les sublinguales. I uqraḥ, matalan, teqreḥ-ik tɛebbuḍt-ik, ad txedmeḍ ddaw yiles, yeɛni yesɛa un effet deg yiles. Winna ma ddwa-nni ur tt-tesseblaɛeḍ ara, teǧǧiḍ-tt ddaw yiles-ik, umbeɛd tessusfeḍ-tt-id, Remḍan-ik ur yerriẓ ara. Win ixedmen ticemmuɛin n uqraḥ, matalan, les suppositoires, Remḍan ur yerriẓ ara. Wid ixeddmen les asthmatiques, les pompes-nni, soit la Ventoline, neɣ le Budecort, neɣ Flexotide, akk anwaɛ-nni, tidak-nni ur yerriẓ ara Remḍan. Ixdem ɣef yiman-is, tusa-t-id di la journée la grippe, isem-is la crise, ad ixdem, ǧaiz ad ikemmel. Axaṭer d acu-tt la Ventoline-nni? D abeḥri. Kun aql-aɣ ad nettcummu abeḥri. C'est inhalation, c'est-à-dire ulac un produit akkagini, d aman, d abeḥri, ccɣel ubeḥri, deg-s ddwa. Kadalik les bains de bouche. Ddwa, tesɛiḍ imeḥrar deg uqemmuc-ik, tesɛiḍ ad tt-txedmeḍ deg uqemmuc-ik, ur tesseblaɛeḍ ara, ad tt-tessusfeḍ, ǧaiz. Neɣ win ara ixedmen, matalan, une fibroscopie. Tuyau-nni ad txedmeḍ, ad txedmeḍ tuyau. Ad d-iffeɣ tuyau-nni, ma yella ur d-terriḍ ara, ur d-tbiɛ, c'est-à-dire d tuyau-nni kan ara ikecmen ad d-yuɣal, keččini ur d-terriḍ ara, tkemmel Remḍan-nni ǧaiz. Akka lmumnin, mačči nekk i d-yennan akka, lɛulama i yennejmaɛen di Ǧedda, di Lɛarabiya Ssaɛudiya, aṭibba akked lfuqaha, fkan-d akkagi, yeɛni, les solutions i igad yettuẓumen. Ya lmumnin, nna-t lxulaṣa. Ddin-nneɣ a lmumnin d lyusr, mačči d lɛusr. Ddin-nneɣ Rebbi, ma yella ilaq-ak ad teččeḍ, d Rebbi i k-d-yennan ečč. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ma yella ur teččiḍ ara, yernu tenṭerreḍ, d taxriḍt Rebbi tewseɛ s ṛṛeḥma-ines, ad ur ɣ-ittɛettib ara. Wa illa, Rebbi yefka-aɣ-d, yelli-aɣ-d tawwurt, nekkni ad tt-neɣleq. Ma d win yesɛan yeǧhed, فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Ulac aucune négociation. Yeǧhed yiwen, yesɛa tazmert, ilaq ad yuẓum, ma ur yuẓum ara, la tlum ala dellal. وأقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Semmḥet-iyi ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.